memujiaku di debataku. Oh data mahala sonoku dengan bahasa. Shalom Mamanginang. Horas jala selamat hari Minggu madihita saluhutna. Mau lihat madi Tuhan. Alana dilehor doh tiki di bagasa sadariot tuhita saluhut. Lau memuji pasangapok guarni Tuhata. Ubaheni Amanginang. Rap mahita jongjong. Rap mahita marlas niroha tutuhatta. Haleluya. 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 Ria mahita sasuge memuji debata. Aibanado Jehovah si pargogo dihita. Ria mahita sasuge memuji debata. Irgirma pare ketabe aironatama. Sombama Tuhan tarajana sangapi. Puji magorani Raja si paramonang. Amin haleluya. Saya sombama Tuhan tarajana sangapi. Amin haleluya. Saya sombama Tuhan tarajana sangapi. Tuhan mersumpah di julung Hosiana mabai raja naro panglima tanah gogo mandoning na persaya ganu megat mano munogu. Amin haleluya.
jana sangapi. Amen haleluya, saya sombah Tuhan tarajana sangapi. Puji magorani Raja si parmona. Amen haleluya, saya sombah Tuhan tarajana sangapi. Amen haleluya, saya sombah Tuhan tarajana sangapi. Batang toba memuji Tuhan. Hosiana di anak Raja Daud, Patigur jala parmona, Marsurak mahoru Sion, Raja Marokoto. Amen haleluya, puji ta sompah Raja Nasia surgoi. Amen haleluya, puji ta sompah Raja Nasia surgoi. Puji magoarna Raja si parmona. Amen haleluya, puji ta sompah Raja Nasia surgoi. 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 Haleluya, haleluya. Partopak mahita tutuhata, aibanado hagogota. Mau lihat male Jehovah, mau lihat male Kristus, mau lihat male Tuhan. Hudul madamang dainang, taparade maruhatta, lau manoba-noba tuhata. Haleluya, haleluya, haleluya. Mau lihat ele Tuhan, mau lihat ele Jehovah. Ditogu Yesus tangan nasa Mario totong masih seana pai maboy tu surgoa. Hidup nama
Mahita jongjong tabuk kamatangata tasob mamatuhata usob bahami ho Tuhan Usob bahami ho, usob bahami ho Tuhan usob bahami rodo hami manompa rodo hami tujolom ale Tuhan rodo hami usob baho Tuhan usob baho Tuhan haleluya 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 hiara lama sanda mara lama yara lamo haleluya oh rabasaka patakara lama rabasaka rabasaka hiara lama lama yara lama yaso haleluya usob baho Tuhan haleluya oh raba iya lama yang sada lama ya lama haleluya mandok mauliate dohami itu jolom ale Tuhan Allah di pasu-pasu ho dohami di bulan padua honon macelas situtu rohanami boy hami tolhas di bulan padua honon sude ala holong ni roham do di hami ale Tuhan ubuang kami ma ditangyang nami pasu-pasu bangso nami pasu-pasu Sumatera Utara pasu-pasu Saluhut Huriam pasu-pasu akasude pangula na adong di bagasan Huriam di Garijaon pasu-pasu Saluhut umatmu Saluhut jemaatmu Tuhan pasu-pasu nasida dohot akka kesehatan na terbaik asa boy nasida mangula ulau ni nasida di bulan padua honon dohot di bagasan lastiroha upasa tami tuho Huriam dinalaho mambuan peleat penasida homa mamasu-masu nasida le Tuhan pasu-pasu ma pelean ni nasida asaboy marparbuye jala marlas ni roha nasida di bagasan ho pasat mahatam na badia itu hami assalam martaba-taba di hami haporseaon lam gugu hami mandalani dalan nami di bagasan ni guru nami mauliate madihuali Tuhan di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin hudul mahita saluhutna damang dainang hudul mahita asa tabgi hatan itu hatta topik manang tema di bagasan sadarion ima sian Johannes alai hubay ma judulna partangyang na di halomohon di bata ima songot tema di hita andorakso hupatorang jamiton pasaton namido tuak kadongata na merayahon selamat tahun baru ima tuak kadongata halak Tionghoa manang etnis Cina molo tabereng do molo halak Tionghoa merayahon ulak tahun adong perbedaan na dohot halak kita Batak molo halak Cina merayahon ulak tahun tahun baru membagi-bagi angpau do halon
Buasa mabagi angpau. Ala tema besar ni halak cinon kong si pacay. Kong si pacayon lapatan na diberkati berlimpah-limpah, makmur, sejahtera. Ay dobay na mabagi pasu-pasu na sida, tuwakka ianak kon ni nasida, tuwakka geleng ni nasida, na somar hasoho tandope. Adong muse, mangalian ang pao, manang pasu-pasu, parhepengon na balga, siya nakageleng na nauksohot, di pasahat tuwakka na dua-dua na. Mangalayas silianon, nung diajari geleng ni nasida, ala dipatuduhon, dibagasap perngulun na molo jupang tahun na baru, ikon mamasumasu do nasida. Molo halak kita, molo tahu baru, menghakimi do. Akka hasalan ni Jolmaido dibongkar. Dungi dia dili manasida, asama berubah pangalahona. Ima molo halak kita. Merdomu tu si, huriatta di bagasan taunon, menang bulanon, dipangido asama buan, buah sulung. Molo di bahasa Batang dokon mamona-mona. Persembahan buah sulung. Jadi molo di hutan kami di Panetonga di Kabupaten Simalungun, sebelum panen raya, dipanen masaotik, emeni nasida, dipahiang, dibawa ma tujolo ni huria, manang tu bagas joro. Alai molo na soporsea tu di bata, dibuat nasida ma, aha na ibuat nasida sian haumai, dipilihun nasida ma, tubegu. Ala, isakap not rohani nasida, dipikirin nasida, ala nadong dubegu. Idobay na sahat nasida tumusim panin. Jadi adong duan non si jahota, mulaboy di pa tudu majo asa rupita makatidakon, ahan law si doonota, do akacema ni tuhata, asa tahatidakon. Panidangyon ditiki pasahaton pilihan patu monaan. Rumahita manginang, manang naididia pehamu mambigi jamiton, tajahama. Jadi molo dibok kamu non, persembah buah sulungmu, songonom ma dokon hamu, manang tadokon di joloni di bata. Tajahama, rumahita makatidakot sada dua tolu. Di obbason, rodo hami huriam, pasahaton pilihan patumonaan, di taonon, tuho ali Jehovah. Mardongan mauliate dohot lasniroha disudi akka bagabagam. Hati dakonon nami ma pabua natigordo Jehovah. Partano batuan nami jalan dangadong hageduhon di bagasan ibana. Nunga di parade Jehovah nalaho si panganon dohot si inumon, rodi parabiton dihami. Jehovah do natong mamasu-masu saluhut, ulaon dohot na jinama ni tangan nami, asaboy hami pasahaton peleanon. Sayjakon matuhan pelean patumonaanon, na hupelehon hami, di bagasan hasitongan. Amin. So ngani no tapasahat, piliata tu di bata, rukmahamu damang do inang do akka keluarga di jabu, rup makkatidakon hata naung tajahahon nakin. Saunari tabigima turpuk dihita, ima taringot tu pertangiang na dihalomohon di bata tajahama. Dungi ni na Jesus mamadok ibana, porsea maho diau inang. Naroma tikina,
gabedak pola be dolo ko an manang Jerusalem pertangyangan tu amay. Di sobbahamudo na so binotomuna, hubotohami do na husobbahami, ay bangso Yahudi do haroroni haluaon. Alay na Roma tikina jalanung ngaro inuaeng, gabi di bagasat todi dohot hasitongan martangiang akka pertangiang natutu tu amay. Ay akka pertangiang na songoni di pangido amay. Todi do anggo debata, asa akka na martangiang tu ibana, patut martangiang di bagasat todi dohot hasitongan. Songonima sahakna turpuk dihita di minggu sadarion. Hamu amang dohot tamu inang molo makatahita taringot tu partangyangan tung masay jonok do hatai di halak batak. Alana adok piga-piga edde ni halak batak na adong hubungan na do tangiang. Misalna adong do di bayan naka parede tangiang ni day nangim na parorot todiki. Dia tu si halak kita do molo martangiang sada inaina sada natoras manangya ko geleng na adong ma pasu-pasu di dapot na sida sian di bata adong do muse akka edenasing mololaw borhat geleng na di surat tomma manang di bay penyairi ede borhat madainang ingot martangiang asa hipas samunalao dot na tinggal. Tersongonima sepenggal manang sebagian lapatan ni partangyangon na dia tusi halak kita. Tung macay gudang gope akka ede nadong hubungan na dohot tangiang. Alay di bagasas sadarion songot tema dihita, ima tema na tersurat di Injil Yohaneson, pertangiang na di halomohon di bata. Dak tangiang na nagsihatahonot tarison, alay jolmana pertangiang. Didok dison, dunginin na Jesus mamadok ibana, porsea maho, diaw inang. Na perjolo, tarsongo dia do pertangiang na di halomoh di bata. Parjolo ikko na dong panadayon na tu di bata na di sobay. Molo tajaha turpukon, dia tusi buru-buru do, songo dia martangiang. Alay didokod di bata, didokod Jesus, tuibana, ho dang ditadaho, manang natui si ho martangiang. Jadi na parjolo, ikot tadaw tado di bata. Iso di bata. Didokod Jesus, tu boru-boruon. Sian bangso Yahudi, do haroroni di bata. Sia surgo, roto bangso Yahudi, alai dang ditadda boru-boruon. Manang naise do si sobbaon na. Idoban na idokon molohami, manobba di bata, didolokan. Di Jerusalem. Inaibana. Alay idokod Jesus, dang ditaddaho, ise na disobbaho. Hamu amang do tamu inang di bagasan guar dito Jesus Kristus. Ikot takas do boto tay si debata. At tarsongod dia maulaning asaboy takas panadayot ta di debata.
ikut jahaut tado Bibil. Ikut jahaut tado natar surati. Ala di sido di surat tos saluhut parbinotoan taringot tu debata. Taringot tu akka na pinatupan ni debata di portibion. Dohot di surgu. Di patorak-torang Bibilido saluhutna. Alai molodak tajaha Bibil. Ra boy hita. Girgir tu gereja. Girgir marminggu. Girgir martangiang. Alai sabutulla. Dang natatadda. Manang natui sedohita martangiang. Omma jolma na di halomoh debata. Ditadai mana do Tuhan na. Ditadai mana do debata na disobay. Diajar ho Jesus ma tuburu-buruon inang ikot tadaw mo do manang natui sedoho manombay na. Napaduahon didokod dison, diturpukon, ikon boto otado, tikina, sa dihari do manomba di bata. Molo manurut perbinotoan ni buru-buruon, na jupang imana do Jesus, ikon anong do tiki-tiki, naong diatur, jam-jam naong diatur, sa dihari na sida, manomba di bata. Alai didokko Jesus. Tu baru-baruan. Dungjup pangibana. Di patorang ma. Omma tikina. Ay nung ngaro debata. Aladang ditada ibana debata. Say diingot ibana ma. Songod dia do ulaning. Ro manomba debata. Aha si patupaon, di diyay nganan na, alay di dokko Jesus, saunari. Saunari matikina. Saunari tikina. Ala nung nga di si de bata. Nung nga ro di joloni boru-borui de bata. Ala dang ditadday mana. Sa itong dingot imana, sa dainganan, partangiangan, sada dolok, sada huta. Idok magwaryon fanatik terhadap tatanan agama, manang cara-cara beragama. Alay didok ko Jesus, dang didolokan, manang dang di Jerusalem. Saunari, inna di bata. Inna Jesus. Alay dak terbuk kadope si malolong ni inat taon manang buru-buru na jupang do Jesuson. Idoban na banggay ba na diatusi lapatan ni martangyang di sadadulog. Alay dok ko Jesus inang nung ngaro tikina sa darion. Hamu damang do day nang na dihaholongin Tuhan di bata. Tarsingot manobba tu di bata. Ikon hatus dohita di son. Molo ugamo na asing, adong 5 waktu sembayang. Alay molo hurian ni Tuhan hala Kristen, lobis yan 5 waktu. Ala didokon, martangiang, berdoa dengan tidak jemu-jemu. Molo di bahasa Batak didokon, cugul hok kamuma martangiang. Dati hamuma martangiang. Jadi dangik ko nari minggu martangiang. Holakehe hamuma manginang. Lopit tamuma pakmu. Roma hamu tu Jesus. Alay molo dang ditadda Jesus. Dangadong girgir rohana lahu martangiang. Adong go sipata dongan Kristen molurung jup
Jepang tanggal 1 Januari, martangiang maibada tangiang 1 tahun. 1 tahun matangiang naon. Idok ko ni mana madibaga sa tangiang pasu-pasu mahami Tuhan selama 1 tahun ini. Dibaga sa 1 tahun non. Pasu-pasu kami. Pasu-pasu pangulan nami. Pasu-pasu ma kesehatan nami. Pasu-pasu geleng nami. Inna. Dung salpui. Idalani na sida ma. Mardalam mana sida di nguluni na sida. Molo jupak tiki namangan. Dang martangiang binasida. Molo sinukun. Puasa dang martangiang kuana ha. Ay nga martangiang nga na tanggal 1 Januari na nasida. Didokon, di bata, saunari. Nung ngaro saunari, di bata, sombama. Inna. Jadi partangiang na dihaholongi di bata, na dilului di bata, na perjolo ima jolma na manada di bata. Na paduahon, ima na mga tusi sa dihari do manumba di bata. Dang ikon tiki-tiki na dinggan, manang tiki di hangaluton, asa martangiak kita. Alay, isaluhut tiki na dong dingulutta, ikon pakyot tado martangiang tu di bata. Dorak sohulan juton, jamiton, rukmahita mangedehos sa daede. Di parmahan Tuhani, do parngoluoki, di paroro parton dioki tung masai pasadoi Tuhan dingong luki ditoguau siana golapi ujudi naliluang tangis doto diki ujudi naliluang dau sian ho Tuhan sai gulut molo tatad dari bata talean mati kita laho martangiang tu di bata dung tatad dari bata martangiak kita tu ibana na patuluhon
kon porsea mahita tu di bata. Torop do jolma marminggu lau tu gereja alai dak porsea tu di bata. Mulu dinggang nguluna di dokoma berjudo HP Tuhanina. Mulu naik pangka tunggani dulina na berjuat Tuhani. Mulu naik kalas sudah gelenga na berjuat dabaida Tuhani na berjuan. Alai mulu bangkrut ekonomina na bohado Tuhanon. Inna. Tohodo adok Tuhanon. Dang boy di bereng nasida, di batana burju. Dang boy di bereng nasida, molo dang denggan kondisi ekonomi di nasida, dang boy di bereng nasida di si di bata. Hola ditik kinadinggad dunguluna, asa boy di dok nasida, burju do dewata. Omma nasodenggan panadayon ni sada-sada jolma. Ala lupa ibana ditikki hangaluton ditikki hasusaot pe adongdo di bata. Dang dipaluas di bata akka jolma na susa mardalan sahalak na. Ala dang tuk guguni nasida. Idoban na didokon Tuhan dekat dengan orang yang hancur hati. Tung mas sejonok do debata, dia kajolma nahacit parniahapan. Alani yamang do tamuhinang di bagasan kuar ni Yesus Kristus menutuk penuaing masa dihamu, masa dihita, masa di ekonomita, akka keadaan nahurang denggan totong mahita porsea tu di bata. Aida ngadong nasotar patupa di bata. Mulu adong di siya memuna, geleng muna, boy duduk kuno muna. Butet, dang adong nasotar patuba di bata. Mary, dang adong nasotar patuba di bata. Amang, dang adong nasotar patuba di bata. Pos maroham, boy duduk kuno mu. Toko kamu jadi bilang muna itu siya muna doko kamu. Dangarong na sotar patupa di bata. Ikon hot dohita di bagasan hapor sihota. Molodak porsia hita dang berengot tanon ahanalaw silehonon di bata. Duksiduk kita martangiang. Ay hinorhon ni hapor siyaw taydo. Ro pasu-pasu ni dibata tuhita. Moludak porsiya kita. Dokonot taman nun. Nakibitulan doon. Kibitulan. Lapatan na dangadong pengakuan. Dibataro na manugunugu. Dibataro na mamasumasu na sida. Amu amang do tamuy ng gudang do jolma mago manang marhurang haporsyon ni nasida ala gok persoalan ro di bagasang nguluna. Ala di bagasat tikyon hupasaha ma tuhita nangpe sodenggan ngulu-ngulu nakpe sodenggan akka ulaon nakpe sodenggan akka keadaan namasa ditikyon diturpukon didokon alay ng porsea maho. Percayalah ay dangadong nasotar patupa di bata. Molo porsea hita berengot tama pasu-pasu. Molo porsea hita jalot tama akaodeng. Molo porsea hita, jalot tama kabaga-baga siya Jehovah. Alay molo so porsea hita, maguma akka nauli, akka nadinggan, akka baga-baga, akka pasu-pasu,
naung dilian manang naing leanon di bata tuhita. Ido bay na idokon diturpukon alay ng porsea maho tuaw. Porsea doha mo tu Jehovah amang inang? Porsea doha mo tu Jesus? Iko porsea do kita. Di bulap pa dua honon, idokot tu hita asa tabuan akkaaha narikot di jolo ni debata. Pilihan. Terakhir, songon dia do tangiang, manang pertangiang na di halomohod debata. Pertangiang na di halomohod debata, ima na martangiang dohot toddi. Di bagasa toddi dohot hatigoran. Jadi molo gabi pertangiang na yang di halomohod Tuhan kita. Martangiang mahita di bagasa toddi dohot di bagasan hatigoran. Songonima jamita dihita di bagasan mingguon. Tangiang nami, pangiduan nami, asa gabi partangiang na di halomohon di bata hita sa luhut na. Girgir mahita majaha bibil, porsea mahita, taleom matik kita, tu di bata, tapatikos, tapature manguluta, laho, manoba, manang martangiang tu di bata. Rimah hita jongjong. Hodo rajaku, hodo rajaku, husompaho Tuhan, husompaho sadosaki di sesahodo nasadosaki di sesahodo nasadosa di sesahodo nasadosaki. Martangiang mahita di bagasan las ni roha moliate madiho ale Tuhan nunga di pasahato tuhami di bagasan sadarion pasu-pasu nauli hatam na badiai baima marsigorgor roha nami asa marlas ni roha hami mananda di bata magkaporsiay di bata mangihut-ihut di bata. Tajalo ma pasu-pasu siya di bata, tabuk kama tangata, rimahita jongjong, di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho, di sodakon Tuhan di bata ma buhina tuho, jala asima rohana midaho, say di ropakot Tuhan di bata ma buhina tuho, jala di pasaur humma damena tutod di munami. Amen. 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 Selamat hari Minggu. Salam. Haleluya.
Hosiana mai baik Raja Naron Parmahan nahun surga. Hosiana mabai Raja Naron Parmahan nahun surga. Marmega mahoborusio Airoma ro rajata. Amen haleluya. Sai soba matuhata rajana sangapi. Amen haleluya. Sai soba matuhata rajana sangapi. Puji magorani Raja si parmonang. Amen haleluya. Sai somba matuhata rajana sangapi. Amen haleluya. Sai somba matuhata rajana sangapi. Ijon hanami roh ale Tuhan marsuba di jolo. Hosiana mabai Raja Naron Panglima Tang Nagogo Mandoni na persaya ganu Megat mano munogu. Amen haleluya. Sai somba matuhata rajana sangapi. Amen haleluya. Sai somba matuhata rajana sangapi. Puji magorani Raja si parmonang. Amen haleluya. Sai somba matuhata rajana sangapi. Amen haleluya. Sai somba matuhata rajana sangapi. Batang toba memuji Tuhan. Hosiana di anak Raja Daud. Patigor jala parmonang. Marsurap mahoborusion Raja Marokoto. Amen haleluya. Puji ta sompa Raja Nasia surgoi. Amen haleluya. Puji ta sompa Raja Nasia surgoi. Puji magoarna Raja si parmonang. Amen haleluya. Puji ta sompa Raja Nasia surgoi. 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 Haleluya. Haleluya. Partopak mahita tutuhata. Aibanado hagogota. Mauliate male Jehovah. Mauliate male Kristus. Mauliate male Tuhan.